HD 映像。tere , tere , head kuulajad , alustab järjekordne episood saatest Eesti Eso . Tehnilise poole pealt võin öelda nii palju , et SoundCloudis enam saadet kuulata ei saa , kes tahab saate tegemisi jälgida , siis iTunes Podcasts , Spotify või Instagram nimega Kaseasjad . aga täna on meil saates külas fantastiline kirjanik Mehis Heinsaar , tere Mehis ! tere Taavet ! Mehis ma lugesin just äsja sinu kõige hilisema romaani läbi , mis siis ilmus noh , siin kaks nädalat tagasi või noh , hiljuti ja eelmine kord , kui me rääkisime , sa oled juba teist korda saates külas , et eelmine kord , kui rääkisime , siis sa ütlesid , et seda romaani sa oled kirjutanud pea 10 aastat . et kuidas sa lõpuks selle siis valmis said ? ja viimati , kui sa käisid , see oli võib-olla aasta tagasi või midagi sellist No valmis saingi , et ta on nagu selles mõttes töövõit ka , et tõesti idee tuli vist , ma arvan , juba 14 aastat tagasi , siis ma 3-4 aastat seda ei puutunud . idee oli nagu üldse , et tegevus hoopis toimus seal Poolamaal , Krakowi linnas ja nagu ikka , et on inspiratsioon , paned paberile mingi visandi ja sa ei tea veel , kas sellest saab jutt või midagi , aga siis ta hakkas koguma nagu selles mõttes liha luudele ilma kirjutamata , et tuli kõrvalt mingeid muid ideid , muid mõtteid , mis justkui sobituksid sellesama teemaga . ehk siis see kadunud hõim , et ta on nagu selline gooti stiilis õudusromaan , romantilises stiilis ilukirjanduslikult siis kirja pandud ja et noh , kuna seal romaanis on üks oluline , ma nimetan siis jutumärkides , tegelane on jõgi , võib ka öelda , et raudne jõgi , kuna tegevus toimub konkreetsel Eesti maastikul , siis saabki siin öelda , et väiksed harujõed , mis lähevad nii-öelda sellesse peajõkke , et need väiksed harujõed , ma nimetaksin , siis on erinevad mõtted ja ideed , mida sai järjest sinna ühte lukku , noh jõgi on voolamine , eks ole , lugu on ka voolamine , et sai selle ühe loo teenistusse panna niimoodi , et asi kogus järjest liha luudele ja muidugi , kui ma kirjutama algul hakkasin , siis eri kohtade kaupa ja olid ikka mõned aastad , et selline tunne veel , et nagu oleks kuskil ookeanis triiviks ilma mõladeta paadis , et ei tea , mis suunas veel minna , kus see nii-öelda manner või saar asub , mis poole tüürida , et läks ikka veel mõned aastad ja siis tekkis see terviku tunne ja siis oli juba üle ja läbi kirjutada väga mõnus , et nagu kindel pind oli justkui jalge all . oota , kui sa alguses ütlesid , et mõte tekkis sellest , et üldse tegevus toimuks Poolamaal , kas see tähendab seda , et sa panid kirja juba romaani tegevusega Poolamaal ja siis kirjutasid selle ümber Lõuna-Eestisse või see oli lihtsalt mõtte tasandil ? see oli puhtalt niisuguse mõtte ja idee tasandil , et sel hetkel , kui kirjutasin selle idee üles , oli nagu nägemus , et mingi teatud turismigrupp või huvireisijate grupp reisib Poolamaal Krakowis on niisugune , seal on Krakow , vanalinn on väga ilus , et ühes lossis , Krakowi lossis on siis giid , selline noorem naisterahvas tutvustab lossi ja siis ta ütleb , et ka , et näete , et nendes tubades siin elab minu isa , kes on inimsööja , aga ta on hetkel lõunapoolsetel maadel reisimas ja siis ta rääkis siis oma isa elust ja tegemistest . ja siis see kuulaja , mina tegelane , ei saa aru , kas see on nüüd mingi lugu või väljamõeldis või tõsilugu , ja et selline idee , mis siis sai esimese visandina paberile pandud . ja sealt edasi muidugi lugu arenes sinna , et tegevus tuli ikkagi lõpuks Eestisse , Tartusse ja Soomaale ja sinna vahepeale . aga
seal romaanis siis ilmneb, et kohati on tegevus toimub ka erinevatel ajajärkudel Euroopas, aga see, kuidas ta seal toimub, siis eks siis see ilmneb juba iga ühele lugedes. No väga palju siit ära ei tahaks rääkida. Eelmine nädal käisin ka raamatu esitlusel siin Tallinnas, et aitäh, et mulle raamatu kinkisid, jõudsin selle nüüd läbi lugeda ja võin öelda, et siit raamatust ei puudu ei lopsakas loodus, lopsakad tissid, inimsööjad, kui ka kõik muu õudus, mis sinna juurde käib. On, aga selles mõttes huvitav, et sa mainid seda jõge, et on üks ju hästi kuulus ütlus, et üks mees ei saa nagu ühte ämbrisse kunagi kaks korda astuda või sellega mõeldakse siis nagu jõge, on ju, et selleks ajaks, kui ta teist korda astub, siis on jõgi on teine ja see mees on ka teine. On ju. Et kui palju see raamat, selle raamatu peategelane, siis kui palju selles peategelases on sind? Mm-hmm. Sellega on, see hakkab Tartu perioodiga, seda on seal ikka, ütleme esimene viiendik romaanist on puhtalt Tartu perioodi kirjeldus ja sinna on väga palju pandud seda isiklikke Tartu mälestusi ja ka isiklikku elu, siis selliselt kokku võtvamal moel, et nii mõnigi inimene, kellega kohtumist ma olen kirjeldanud, et tegelikult see inimene näiteks vahet pole, kas ta on siis mees või naistegelane, et sinna on pandud mitme inimese karakterid sisse, et nad on nagu koondportreed või erinevatest Tartu tuttavatest või sõpradest. Ja seal on jah, selles mõttes on ju päris nimedega tegelasi, näiteks ja nagu Kivastik ja see on ainuke, kes mul praegu meelda tuleb, aga jah, on teisigi. Ja et ta on üsna võib öelda, et autentsed Tartu mälestused ja ka need juhtumised, mis seal on ka juhtunud seal linnas pooled neist päriselt. Aga nüüd, kui tegevus kandub Soomaale, siis seal on nagu see väga realistlik, et see raudne jõgi, kuhu siis see mina tegelane seal paadiga sõidab sellele ekspeditsioonile, no ta töötab rahvamuuseumis ja sealt siis ta kaupleb ennast ühe ekspeditsiooni sinna Soomaa kanti, et see on mul raudne jõgi ja mitu korda läbi sõidetud, läbi Soomaa kõrvalt õigemini, ta läheb ka läbi Soomaa sealt, jah, et seal on need üsna ka need kohad siis, kus sündmused toimuvad, on üsna kartograafiliselt, üsna täpselt kirja pandud. Muidugi teatud teelõigud on nagu ära võetud, mis nüüd läbivad päris Eestis seal teelõike selle koha peal, kus on see sündmuste tulipunkt. Siis neid teid ei ole, aga ütleme ka nii, et see siseneb juba siis ju, ütleme esimese kolmandikul, see raamat siseneb sellisesse, ma ei ütlenud, noh, ta lihtsalt iseneb sellisesse muinasjutuliku sfääri, eks ole, et ja seal on teatud vabadused juba selles mõttes lubatud, et ta ei pea üks ühel olema realistlik, vaid muinasjutu sfääris võib ikkagi mõned teed, mis on päris kaardil ka ära võtta ja mõned teed juurde panna ja mõned talukohad näiteks ka juurde panna. Seda lugedes mulle jäigi, kui ma lõpetasin selle raamatu, siis mulle jäigi tunne, et see on ju puhas muinasjut. See on selline, noh, nagu ilmselt sul on ka enne öeldud, et selline täiskasvanutele mõeldud muinasjut, kus on väga sellised muinasjutulikud siis sellised sündmused ja faktorid ja noh, et inimene läheb metsa ja seal on üks kurikoletis ja siis ta ikkagi saab selle kurjakoletisega tuttavaks ja sellised Hansu ja Kreetelik sellised avastamine, eks ju. Aga ühesõnaga ma saan aru, et sellist fantastilist talu, kuhu satub peategelane, et seda siis nagu päriselt sa ei ole näinud.
ise seal jõel sõites ja millega sa ka sõitsid , kas kummipaadi või kanuuga ? Kummipaadiga olen ka tigudiivani alusega sõitnud , aga siis see oli sealt ühest talust , viisime ühe vana diivani teise tallu allavoolu , et see oli omamoodi huvitav . oota , mis asi on tigudiivan ? Tigudiivan on selline , et tal on nagu teosarnased käetoed , aga siis see osa sellest sai kaldast mööda tassitud , aga osa alus siis mööda jõge parvetatud , see raam . et see oli väga huvitav kogemus . väga huvitav , et see nagu põhja ei läinud seal jõe peal . ei läinud . Ma täpselt ei mäletagi , kas see raam oli seal mingi alus . Penoplastist tehtud ? ei olnud , ta oli puidust , aga ta oli vist ka oma , mingi alus seal vist oli , et kas ta oli kummipaadi peal või mingi muu sõitva asja peal , eraldi veel vist oli ka , et muidu oleks tõesti olnud keeruline . aga see juhtus juba 15 aastat tagasi , nii et mul on see no enam-vähem natuke... siis , kui sul tuli romaani mõte . jah , jah . aga nüüd jah , seda konkreetset talu ma ei ole nüüd näinud . küll aga on seal näiteks , kus peategelane ööbib teel sinna , Tuhkja talu on täiesti olemas ja seal saab ka praegu ütleme , korralik rännumees ööbida , omanik elab seal ka kuskil Tartus ja korraliku rännumehe vastu ei ole midagi , kuigi seal oli vahepeal sõda nende röövpüüdjast kalameestega , et siis oli , kes seal talus lagastasid , et nendega oli seal ikka paras sõda ja peaaegu füüsiline konflikt , aga need sai sealt ära aetud , et see talu on ikkagi et kui külastaja seda seal ööbib , et siis , et ta oleks aupaklik selle talu vastu seal Tuhkjas . et see talu on olemas ilusas kohas seal jõe kaldal . no üks asi , mis ütleme , et hästi kokkuvõtvalt kolme lausega kirjeldan seda romaani , et on üks selline Tartu boheemlane , kes jookseb omadega rappa erinevatel põhjustel , ja siis ta läheb otsima , tal on vaja mingit seiklust , eks ju , et ta läheb siis otsima mingisugust vanadest juttudest tingitud legendi ja sinna ta siis jääbki aastateks . aga kuivõrd tõene on siis see , et kas sinu elus on siis olnud üks selline hukatuslik armastus nimega Maria ? Jah , ikka on olnud , nagu seal raamatuski välja tuleb , et sageli saab saatuse mingiteks edasisteks keerdkäikudeks hoo sisse . Seni imeline , argine , kohutav , ülev ja koletislik tundmus ja läbielamine nimega armastus , eks ole , mida ma isegi mainisin suure tähega , ja loomulikult et see peategelane või see siis naine , kellesse peategelane armub , loomulikult on seal mu isiklikust elust motiiv , aga nüüd ka konkreetset tegelaskuju ka ei maksa sellest otsida , et seal on et Mariat ei ole mõtet guugeldama hakata ? Jah , et ikkagi ka ütleme , paarist-kolmest inimesest kokku pandud on see tegelaskuju ka . aga nüüd , et miks üldse see boheemlane , kes oli siiski Tartu Ülikooli bakalaureuseharidusega , et nii palju ta ikkagi oli tubli ja ta töötas kirjandusmuuseumis , eks ole , folkloori osakonnas , et ta oli kuidagi Tartusse sinna kinni jäänud , et Tartu , nimetatakse Tartu vaimu , Tartu kui ülikoolilinn , aga seda räägitakse vähem , et Tartu oma loomul , üks osa Tartu loomusest on ka see , et ta on kinnine linn , no näiteks nõukaajal oli ta , seal oli Vene sõjaväe osad sees , et selles mõttes kinnine linn , et ei tohtinud seal midagi liiga noh , ja keskajal oli ka ta kuidagi , et ta natuke õnnetu saatusega . et see , kes on sinna jäänud , et see võib sinna kinni jääda ja ta ei pääse välja ja mina kogesin ka omal ajal seda ja kogeb ka loo peategelane ja siis see ekspeditsioon , mida tal vanem kolleeg räägib , et on üks pärimus , et kui see vanem kolleeg kunagi varem käis ka seal ekspeditsioonil ja tal jäi see erinevatel põhjustel pooleli , et on üks pärimus , et Soomaal elavad nuhkanähkad . ja see muide on tõsi , et see pärimus vastab tõele , et tõesti 17. sajandil elasid seal , oli seal üks nuhkanähkade küla
ja vaata siis, kui oli see põhjasõda, oli nälg katk ja need karistussõltlased, seal tatarlased, poolakad, et nuhkanähkad olid kohalike eestlaste küla olnud ja siis nad olid nälja ajal seal neid karistussalklasi hulkuvad sõdalasi niimoodi kinni võtnud, maha löönud ja ära söönud ja pärast, et oma jälgi varjata, siis nartad, millega soo peal sai liikuda, olid tagurpidi jalga läinud ja siis tekis selline nagu nuhkanähkade viisil, nad kadusid siis sinna oma soosaarele ja võt see pärimus on nüüd korjatud üles ühel mu tuttava vanaema rääkis seda talle ja see vanaema ütles, et siis mu tuttavale, et temal oli omakorda tema vanaema seda rääkinud ja ühes rahvalaulus on ka see nuhkanähkad sees, nii et kas see nüüd päriselt oli, nii ei saa öelda, aga legend ja pärimus võibolla päris tühjale kohale ei teki seda, et noh, kus suitsu seal tuld, et ühesõnaga... Tahtsin just öelda seda vanasõna, Eesti vanasõnad on ikka fantastilised ja ütleme, 99,9% kordadest juhtubki nii, et kus suitsu seal tuld, sest jutte teki on ja mitte millestki. Aga kui palju sa selle romaani kirjutamise jooksul, noh, ma saan aru, et see on üle 10-aastane periood, on, et see on pikk periood, et kui palju sa sellist, ma ei tea, tausta uuringut või sellist asja tegid, et ma saan aru, et noh, see ei ole võibolla niivõrd mõtestatud või kui sa ise oled käinud Raudna jõel on ju matkamas ja sõbra vanaema räägib on ju, et see on siuke, noh, siuke natuke juhuslik on ju. Aga et kui palju sa siis teed sellist tausta uuringut, et sa lähed mingisugusesse arhiivi ja ma ei tea, või googeldad nuhka nähka või, mm-hmm. või et kui palju sa sellist tööd teed? Seda tööd, ma arvan, ma tegin paari kuu jagu, et ma Tartu kirjandusmuuseumis lugesin need vanu rahvalaule ja siis koha pärimust, mis on Soomaa kandi kohta ja koha pärimusest nüüd konkreetselt nuhkanähkade kohta ei olnud, aga sealt kandi ühes rahvalaulus oli siukses lõbusas, noh, siukses võib ka öelda musta huumoriga lorilaulus olid nuhkanähkad ära mainitud, ka siuksed nagu poolkollid või otseselt ei olnud öeldud need inimesed, aga nad olid midagi väga ohtliku ja see tuli sealt rahvalaulust nagu välja. Ja siis käisin ja siis ka uurisin, no mul on nagu saksa ja vene keele vahendusel, et mõned ajaloo kirjutised uurisin ka läbi. Mitte nüüd nii põhjalikult kui ajaloolased, aga üht-teist ma ikkagi sain, et põhjasõja olustiku kohta ja niimoodi, et seda tööd sai ikka paari kuu jagu teha. Aga ma nüüd loomulikult mitte nüüd nii põhjalikult kui mõni professor või ajaloolane seda teeb, et ta on ikkagi jah, noh, ütleme paari kuu jagu sai seal käidud sinna tänna. Teatud momentil, kui ma seda raamatut lugesin, siis meenutaski mulle siukest pseudopärimust ja mitte nagu halvas mõttes, et no, nagu natukene kivirähkiliku asja, et on kirja on pandud asju, mis on nii-öelda tõele vastanud, kirja on pandud asju, mis on puhas kirjaniku fiktsioon on ja see on kõik nagu omavahel läbi segunenud, et aga siit hoopis muu küsimus, et inimsööjad tulevad sinu romaanis jutuks, kas sina ise inimest sööks? Kui sa oleks, ütleme, no väga-väga näljane. Ja mingit muud võimalust ei oleks? Või sul on mingi moraalne vastupanu sellele? No siin seda enne ju ei teagi, kui see enne see ei tea, asi jah, käes on, ütleme, noh, et praegu me oleme sõbrad, aga kui me oleme vaikse ookeani laevaõnnetuse järel jäänud paadiga hulpima ja mingi teine kolmas kuu on käes, me ei tea, mis me siis teeme kumbki üksteisega, et seda on isegi õudne mõelda, eks ole. Siis tunduks mu kind sulle juba väga isuratav. Ei tea. Kõik võib olla. Aga noh, on ju olnud isegi filme tõesti sündinud sündmuste põhjal ja seal on need kõike juhtunud, eks ole. Mingisugune purjaka reis ei meelda, et kus purjakas oli üks laevarott ja nad olid sõbrad selle rottiga, see purjaka mees, aga kui tuli torm ja paiskas kõik toidud välja laevast, siis hakkasid nad üksteist jahtima. Rott jahtis ka inimest ja vastupidi, et noh, see on elu.
et väga poliitkorrektne vastus, et ja. Ei tulnud jah või ei, et ma paneks su nahka. Tead, seal on võibolla see nahkapanek, et, et see filosoofiline või allegooriline tasand on seal romaanis ka juures, et see on üks see väike harujõgi, mis seda, selle, sellesse peajõkke läheb, ehk siis üks põhjus, miks ma seda kirjutama hakkasin, on, on see, mille, mida ma nimetaksin sõnaga liiasus, et igas inimeses, ma arvan, on mingisugune väike või suurem või keskmine liiasus, millega näiteks, mis on karakteri osa ja millega ta jääb hätta, see võib talle näiteks olla geneetiliselt kaasas, see pagas, no näiteks isapoolt on 7 põlvkonda napsivõtjad, või siis on see mingi patoloogiline ihnus või ahnus või miks ka mitte töönarkomaania. Ja nüüd vaat see, see võib omandada selles mõttes inimsööjalikud omadused, et, et ta võib mentaalselt kas enda nahka panna see karakteri, see liiasuslik omadus, et see saab inimesest võitu nii palju, et ta jääb sellele noh, alla. No, asatmängu sõltuvus ka, et, et ta kuidagi mingi kirg vallandab inimest, millele ta jääb alla ja muudab ta inimvareks, eks ole. Ja vaat see, seda ma nimetaksin, kui see saab inimesest võitu ja kui ta sellega teeb kas või juba mentaalselt enda kõrvalt nii-öelda sööb inimese ära nii energeetiliselt, et, et siis on see ka mingis mõttes ju inimsöömine. Et, et selles mõttes on seal see allegooriline motiiv juures. Ja kui sa sellest räägid, siis kohe mu mõte hüppab on ju vanale 7 surmapatule ja üks neist patudest on õgardlus, ja. Milles mina olen täielik süüdlane. See on üks põhipatte, et ma võin süüa seni kaua, kuni mul hakkab halb on ja siis ma nagu mao kombel lihtsalt suudan lamada ja selle jaoks, et saada siis seda nii-öelda maitse naudingut, ma koorman enda keha niimoodi, et ma söön liiga palju ja siis ma ei suuda liikuda tundide viisi. Et seal tuleb ka see hästi välja. Seal on muidugi natukene kõver peeglisse see keeratud, et, et ikkagi inimene saab sellest õgardlusest tohutu energia. Ja see on võibolla ka seotud selle inimsöömise nagu siukse filosoofilisema mõttega, et, et kui sa sööd teise inimese ära, siis sa saad tema jõu. Et kui ma söön McDonaldsi toppelt juustuburger ära, mis on üks minu lemmik toite, siis noh, ma ei saa sealt mingit jõudu. Ma saan selle mao taolise oleku, et ma lihtsalt oigan jäägisen. Aga jah, et kui sa noh, on teada, et kui sa sööd noh, inimese südame ära, siis sa saad tema südame jõu. See on ju vanadel, noh, uus Papua või Papua uus Guinea sõdalastel üksikutel hõimudel ju siia maani, keda mägedest veel ei ole avastatud või nii, keda lastakse traditsiooniliselt elada, et nad ju vist siia maani nii-öelda, kui ta sööb naaberhõimus seal võsasõja käigus ära naaberhõimu tegelased, siis vist sellest seal, noh, et see on traditsionaalne eluviis vist nimetavad need antropoloogid seda, et neil lastaksegi neil hõimudel niimoodi olla. Kas sa tead, mis on nii-öelda, noh, kui me mõtleme hõimulikele sõdalas inimestele, siis kas sa tead, mis on nagu organite mõttes kõige magusam, mis süüakse kõige esimesena tappes looma? Sa mõtled sealkandis või üldse? Üldse. No, inimeste puhul vist oli see, et süda, et saaks vaenlase väe, aga nüüd loomade puhul ma ei tea, kas see mis on siis kõige maitsvam? No, kas see oli küsimus mulle? See oli küsimus. Et inimese puhul ma pakuks, et süda. Vale vastus. No, selge. See on silmamuna taguse pekk. Kuidas sa nii hästi aritud oled selles vallas? No, sest mulle meeldivad need teemad. Aha, selge. Ja üks põhilisi on muidugi ka siis maks. Et maks on kõige, kuidas ma ütlen, kõige toitainete rikkam toit, et kõik loomad alustavad selle söömisest ja noh, ma kõütaks ette, et inimsööjad võibolla alustavad selle söömisest. No, näed, süda on võibolla kõige tähenduslikum, aga maks on kõige toitvam.
jah , Maksani ma oleksin vist isegi loetelus kuskil kolmanda või neljandani , neljanda selle nime , kui oleks hakanud loetlema , vist jõudnud , aga ma ei oleks seda veel teisena ka pakkunud , aga no näed sa siis , et kui nüüd sellest tehakse kunagi äkki mingil ime läbi filmi või koguni seriaali versioon siin Eestis , siis sa, on teada , kes keda saab filminõustajaks nagu kutsuda . Mina saan olla produtsent , jah ? jaa . Nõustaja või produtsent või kuidas soovid . jah . Ja sellega on isegi seotud see , et minu mälestused Maksast on lapsepõlves , on mingisugune õudne maksakaste , mida valmistati koolis või lasteaias , mis mulle mitte kunagi ei meeldinud , aga nüüd täiskasvanuna , kui ma olen söönud võib-olla kuskil restoranis maksa , mis on lihtsalt praetud soola , pipra ja sibulaga , see on no, fantastiline ja see on väga hõrk asi , on ju , et see ja toitev . Sulab hamba all , jah . Ja toitev ka . aga siit edasi liikudes , et kui palju sa ise muinasjutte loed , sest ma ütleks ikkagi , et sinu raamatu lugemise järel , no üks asi , mida ma ütleks , on see , et ma isegi hakkasin kahtlema selles , kas on olemas mingisugused nii-öelda kastid , kuhu lükatakse kirjandusžanreid , et mis on novell , mis on novellett , mis on romaan , sest sinu romaan tundub mulle sinu novell , mis on pikaks venitatud ja detailselt lahti kirjeldatud et ma ei näinud seal nagu vahet , on ju . Ja seda võib lugeda romaanina , on ju . aga see tundub mulle niisugune kirjandusteadlaste mingisugune ego paitamine , et nad suudavad nimetada , et ahah , see on täpselt see novell , novellett , novelletike ja mis iganes tähemärkide järgi määravad selle , on ju . et kui palju sa ise loed muinasjutte selle mõttega või kui palju sa kirjutades nagu mõtlesid , et nüüd ma kirjutan mingisugust romaani ? jah , et tõesti neid piire tõmmata kahe , no ütleme tõesti , kus läheb novell üle jutustuseks või jutustus üle romaaniks , et on ju ka olnud jutustusi , mis on no näiteks klassikalises vene kirjanduses 150-200 leheküljelised jutustused , no isegi Tšehhov ju , keda nimetati novellimeistriks ja kes väidetavalt ei kirjutanud ühtegi romaani , tal on ju need pikad novellid seal ligi 100 lehekülge ja minu meelest juba võib lühiromaani mõõdu vabalt välja anda . Et seal on jah , mis ta teeb nagu , võib käsitleda nii-öelda romaani mõõtu jutustusena , on see , et seal on ikkagi see isiksuse areng , eks ole , et linnas oli ta niisugune üsna selline nõrga tahtejõuga boheemlane , aga et siis seal kohutavates oludes paradoksaalsel kombel ta isiksusena nagu arenes , eks ole , üsna tubliks inimeseks . et siis see arenguprotsessi kirjeldus teeb tast sellise noh , et see on üks selline selgroog , mida nüüd nagu novellis ei jõuaks läbi käsitleda , et ma arvan , et ta võib siis žanriliselt noh , seda ma ei hakka ise ka määratlema , et see on üks tänamatu tegevus , aga siis selline väga pikk jutustus peatükkides ja iga peatükk on seal natuke ka omaette ju väike lugu , eks ole , kus igas peatükis midagi juhtub . aga võib-olla sa nüüd täpsustad veel , kui sa tahtsid sellega midagi rohkemat küsida . Sa vastasid mu küsimusele väga hästi . aga jah , see karakteri areng romaani jooksul , no see ongi põhimõtteliselt minu jaoks määratletav ikkagi nagu loo pikkusega , on ju , et noh , kui sa kirjutad 100 lehekülge ühest karakterist , siis sa paratamatult pead temast lihtsalt rohkem kirjutama , on ju , kui sa kirjutad 10-lehelise karakteri , siis see võib olla lihtsalt mingisugune stseen ja siis seda nimetatakse novelliks , on ju . Et sa ei pea seal nagu noh , ei arendama ega otseselt ka lahti kirjutama seda karakterit , et kes ta on ju . et sinu romaanis noh , ikkagi see lugu noh , areneb niimoodi , et selles mõttes see ekspeditsioonile minek on nagu väga-väga loogiline , et inimene siis pärast tohutut õnnetut armastust leiab ennast kohast , kus ta nagu noh , mitte miski , niisugusest nihilistlikust kohast on ju , kus mitte miski enam ei paku rõõmu , võib-olla ainult mingisugune joomas käimine on ju ,
ja siis ta tahab , on ju , midagi muud ja siis et ta pigem jah , see Tartu on juba sel hetkel , omandab inimsõjalikud dimensioonid , et ta ei lase ennast oma rüppest sealt välja , eks ole , ja inimene nii-öelda igaüks , kes on Tartus elanud , võib-olla saab sellest natuke aru mm-hmm. Et see on vahva , et see on selline 100 000 pealine linn , kõik teavad kõiki ja üks asi , mis Tartu puhul on minu arust , on see , et kõik see kesklinna elu koondub väga väiksesse kohta . See on noh , põhimõtteliselt Rüütli tänav , on ju , kuhu see kõik koondub . Kus on 15 baari ja nii edasi . Ja iga on ju sügis tuleb sinna , ma ei tea , 10 000 uut tudengit ja mis nagu hoiab seda kuidagi , seda mm-hmm. Rüütli tänavat elus on ju kogu aeg mm-hmm. . Ja siis mingitel aegadel ta sureb nagu välja mm-hmm. Väljasuremise aeg on minu arust põhiliselt , nagu sa romaanis ka mainisid , on kesksuvi mm-hmm. kus siis nagu on ju noh , seal kuidagi mitte midagi ei toimu , et isegi külmal talvel toimub nagu rohkem , jah mm-hmm. . aga selles mõttes jah , et selle oht on siis see no see vana hea Eesti fenomen , mida mainitakse , see konnatiigi efekt , on ju mm-hmm. et tiik kasvab kinni lihtsalt mm-hmm. ja siis sa seal ujud hästi väiksel nii-öelda ruutmeetritel , et sa ei saa nagu sealt välja , on ju . Kuidas sul endal Tartu elanikuna on sellega olnud , et nüüd sa enam Tartus muidugi ei ela , aga et oled ma, sa tulnud seda ? Et kuidas mul on Tartu elanik olla või ? Ja nüüd sa enam Tartus ei ela , aga oled sa tulnud , et see Tartu kuidagi ammendab ennast ja mm-hmm. sa tahad sealt välja nagu ? Jaa , et ma elan Ulilas , aga mul on ka Tartus oma kolikamber , et ma ikkagi vahepeal elutsen ka seal ja võib küll öelda , et niipea , kui mul see Tartu rütm tuleb sisse , siis või saab öelda , et midagi uut siin päikese all , et kõik seesama süsteem , et see on nagu selline nagu kuidas ma ütlen , mingi Tartu võib ka heas või halvas mõttes teemon või luubaine ja kes tuleb su sisse , siis ütleme niimoodi , et ma poeetiliselt olen seda nimetanud , et kesköösel , kui ebakaines olekus inimesed käivad trahterist trahterisse , et siis ronivad välja Emajõe ja Põhjamudast need vanad uppunute vaimud , kes sinna siis erinevate sõdade käigus on uppunud või visatud või tapetud või ise hüpanud ja siis ronivad nende kaitsetute purjutajate pokaalidesse ja siis nad neelavad selle pokaali sisu endale sisse ja saavad kurjast vaimust vaevatud ja hommikul nad võib-olla leiavad ennast kuskilt pargipingilt , kott on kadunud , mantel on kadunud , pass on kadunud , et vaimud on saanud kõik kätte , mis on vaja ja Emajõkke läinud , aga nüüd see õnnetu inimene on seal täiesti üksi ja ahastuses . sa räägid nagu enda kogemusest täielikult . see kogemus on mul olnud , jah . ja väga õpetlik kogemus , et kui oleks kogemust , ei saaks rääkida . aga ega see ju meeldiv kogedus ei olnud , see oli traumaatiline kogemus . aga kõik jah , mis on traumaatilised kogemused , siis tagantjärele neid meenutada on muidugi ei ole , noh , tagantjärele tarkus on , et see oli nii ja see oli naa , on ju , et kui mm-hmm. sa üles ärkad ja su seljakott on ära kadunud mm-hmm. , siis ilmselt jah , siis sa oled üsna õnnetu . Jaa , et kogemus , et siis kes sellest õpib , mina ikkagi , ma arvan , nii palju õppisin , et sellest sai isegi jah , kerge trauma , et nüüd ma vaatan , ma satun mõnikord isegi paanikasse , et kui näiteks peab rongilt maha minema , siis ma vaatan 3-4 korda , et tooli alla , tooli peale , et kõrvalseisjale tundub see veider , et jumala eest ma midagi maha ei ole unustanud , aga see on ju seotud just selle traumaga , et ma , kui mul seljakott jäi kaduma , siis oli mul seal 3-4 kuu käsikirjad ja see jättis teatud trauma jälje ajusse , nii et ma nüüd iga kord , kui kuskilt lahkun , vaatan , et jumala eest midagi oleks maha unustatud . Kas sa üritasid , kui sul kadus kott käsikirjadega ära , kas sa üritasid neid kuidagi taas luua või lihtsalt mõtlesid , et mis läinud , see läinud ? Mingi paar juttu , ideed jäid mulle sealt meelde või mõttekoht ka ja need ma sain isegi taastada , aga vaata , sellega on see , et kui sa kirjutad midagi siin ja praegu väga kiiresti , siis on ju oluline , et siin ja praegu on , sul tuleb see rütm , eks ole , mõte ja siis see nii-öelda isegi muusikaline meeleolu seal ridade vaheline , et see on nagu kodeeritud . Päriselt seda taastada sellisena ei saa ja seal läks kaduma ka üks Riias olin paar-kolm päeva , kus oli ka päris selline huvitav Riia seikluste nagu
mitte isegi seiklus , aga väga huvitav oli seal see mingi kirjandusüritus ja kohalike riialastega sai tutvutud ja Riia kesklinna lokaalides käidud , samal ajal oli mul veel närvivalu kõhus , mingisugune kõht nagu valutas ja selle kõige tulemusel ühes lokaalis kirjutasin ühe väga hea jutu , selline ka natuke niisugune koote jõudus jutu moodi . ja vot see läks kaduma ja sellest on väga kahju ja seda ma ju ideed mäletan , aga vot taastada seda selles mõttes ei saa , et sinna ma panin selle Riia koha peal saadud seikluse energia ja seda sai taasta . et noh , vot sellised kadumised on nagu korvamatud . jah , ma saan sellest täitsa aru , mina vahepeal panen kirja küll mitte nagu jutte , aga üksikuid lauseid . ja siis , kui ma panen selle üksiku lause kirja , siis ma tean , nagu ma mõistan seda turvatunnet , et nüüd on see lause mul kirjas , nüüd ma sain nagu justkui selle , ma ei tea , mädapunni nagu lahti pigistatud , on ju , et nüüd ma ei pea nagu enam selle pärast muretsema ja siis ma lasengi selle kuidagi peast nagu täiesti välja , on ju , et mul on see lause kirjas , ma tean , see on mul kuskil , ma võin seda kas või 10 aasta pärast uuesti lugeda , see on mul kirjas , on ju , aga kui see siis märkmik peaks nagu ära kaduma , et siis ma nagu mõistan võib-olla natuke seda valu , et sa oled nagu nii palju nagu usaldanud sinna , et sa oled noh , et sul on nagu mingi asi on justkui seifis , on ju , ja keegi on siis seda seifi käinud röövimas mm . -hmm. et sa nagu arvad , et see on olemas , on ju , aga siis enam ei ole , on ju . et noh , mõtetega on samamoodi . aga mis , sa oled maininud siin Riiat , Krakovit , mis on su lemmikkoht mehis , kus sa oled kunagi reisinud ? või lemmiklinn või maa või mm -hmm. või piirkond ? tead , sellega ongi nagu niimoodi , et ma olen käinud , Euroopas ma ei ole palju käinud , aga ma olen näiteks 5 korda käinud Pariisis erinevatel põhjustel ja nüüd üks võib öelda ka näiteks 5 korda Riias või 4 korda Riias ja ma olen aru saanud sellest , et kui ma tahan näiteks suurlinna tunnet saada , siis lähim suurlinn , kus ma saan selle suurlinna tunde , see on midagi sellist , mida ei oska seletada , selline ka võib-olla maagiline tunne , et nagu niisugune suurlinna džungli tunne või ? et selle ma saan Riias kätte ja seda on nagu hea teada , et Riia on ju Tartust sama kaugel kui Tallinn . et siis ma saan seda sinna isegi lähemal vist ? jah , et ma saan seda sinna jälle nagu püüdma minna , kui ma tahan . aga palju Riias inimesi elab ? oo , hea küsimus , vist ikka peaaegu 1 miljon . siis on ikka kõvasti rohkem kui Tallinnas . 800 000 vähemalt mm-hmm. et ta on ikka jah , aga jällegi , et mul on ju mitu korda alustanud näiteks Jõgevalt või oma rattatuuri läbi Eesti ja vaata , mul on nagu Lääne-Eesti juured ja siis mulle mere äärde jõudmine on alati noh , nagu mingis mõttes koju jõudmine või kodutunne tekib ja siis alati kõik Häädemeestest alates lõuna poolt , lõunarannikult Pärnu linnana mulle tohutult meeldib peatuda Pärnus , et selles mõttes on ta mu lemmiklinn , et ma ei tea , mis tunne seal elada aasta ringi on , et ma pole sellele õige inimene vastama , aga seal peatuda ja käia , et ta kuidagi nagu tohutult meeldib Pärnu . et nagu selles mõttes jällegi noh , ma ei ela seal , aga ma ütleks , et lemmiklinna tunne tekib Pärnus mm-hmm. . isegi kui ma olen seal 4-5 tundi käin ja olen , et oh , et ma olen siin olnud , väga hea tunne , saab mingi energialaksu , siis sealt lähen oma teed edasi . aga Euroopas kõige lõunapoolsem punkt on olnud Napoli , mingi kunagi sai pruudiga käidud Napolis , peatutud seal ja Pompei linn ja sai vaadatud see Napoli lähedal ja et see oli nagu hea elamus , aga niimoodi jah , et ma nüüd ülipalju ka reisinud ei ole , Ameerikas ma ei ole käinud , ma ei tea , kas Ameerika on olemas , kõik räägivad Ameerikast , aga võib-olla pannakse mulle mingid fantaasiapildid silme ette . Midagi ei tasu uskuda , mis sulle öeldakse , enne kui sa ei ole enda silmaga näinud , on ju . no nii on . Seda Lääne-Eestisse jõudmist , seda ma olen nii kuulnud sind mitu korda rääkimas kui ka lugenud sinu erinevatest juttudest , et missugune no emotsionaalne vabanemine see on , kui sa lõpuks noh , väga tihti sinu juttudes ongi see , et sa oled Tartus , on ju , ummikusse jooksnud ja siis sa rändad läände ja näed merd ja seal kõik nagu justkui laabub , on ju . et ma olen ise seda mõelnud , minul on isa poolt siis Ukraina juured , et kui ma läheks , on ju , Ukrainasse , et kas siis juhtuks nagu samamoodi , aga ma ei ole veel läinud . Aga äkki juhtuks ? jaa , sa saad minna Ukrainasse ülesehitustöödele , kui see varsti ju lõpeb Ukraina võiduga .
siis või steppidesse rändama, et seal on praegu täielik tühermaa, et see on täielik nagu, no selles mõttes ongi ürgne muinasmaa, et sa lihtsalt matkad seal mingis mõttes ahervaremete vahel ja oled nagu selline üksildane rüütel, kes otsib siis oma juuri või osa juurtest. Ja midagi taolist. See on, jah, see meenutab jällegi sinu romaani, kus on siis peategelase uue armastatu isa käib väga erinevates Euroopa nurkades, kus ta just kui käib ennast, noh, kui me jätame isegi selle inimsöömise aspekti välja, et kui ta just kui käib siis nagu energiat kogumas on, et mulle tundub, et siin on ka siuke peidetud autobiograafiline mingi filosoofiline seos, et kui sina jooksed omadega rappa, siis sa käid kuskil just kui nagu uut energiat otsimas. Ja siit ma tahan ka jõuda sinna, et vahepeal on sul tulnud ka üks teine raamat välja, mis oli nimega Ööpäevik loomingu raamatukogus, kus oli siis sinu päeviku vormis jutud ja no sealt tuli päris hästi välja, et ikkagi kui keeruliselt ja kui raskelt need sõnad ikkagi paperile jõuavad, et see on ikkagi tohutu võitlus, et miks sa otsustasid enda isikliku päeviku siis mingisugused fragmendid välja anda? Seal on jällegi õnneks on nagu aeg, noh, inimene ja aeg, et see on üldse võibolla eraldi teema, et nagu aeg on inimesele õnnistus ja sest sa saad ajajooksul areneda, sa saad ennast teostada, aga aeg on ka needus, eks ole, et kõik me oleme surelikud väidetavalt, et mis seal teispool on, seda noh, võib vaielda lõputult, aga keegi konkreetselt üks ühele siiski ei tea. Ja et ajajooksul see päeviku materjal kogunes ja see päevik on ju 2007 kuni 2012 märkmed, kui ma olin siis 34 kuni 39 eluaastad olid siis. Ja et hea oli, et nad said mõne aasta settida, et siis ma sain sinna nii-öelda kuldlõikes panna nii mõtteid kui ka siukseid fantaasia palu mõningad lühijutud ja et ta oli selline et tast sai selline hea lugemine. Et, aga kui ma oleks nüüd sa kohe seda püüdnud avaldada, siis ma oleks tõenäoliselt püüdnud seal, et nüüd mul on suured mõtted või filosoof, et panen nad ainult suured mõtted ja jätan kõik muu igapäeva elu, noh, seal on ka igapäeva elu kirjeldusi, argielu kirjeldusi, jätan selle välja, siis oleks asi, ma arvan, läinud lappama, et selles mõttes on aeg väga hea setitaja ja õpetaja, et 7 aastat, kuna küll raamat, 7 aastat Tiibetis või? Et see ma olen seda sellest filmi näinud. Jah, et see tüüp seal Brad Pitt seal arenes igati pidi ka ja noh, ütleme, et siis see 7 aastat settimist selle päevikuga ka arendas mind sinna maani, et ma leidsin, et ma saan sellisel moel selle raamatu päris kompaktsena niimoodi välja anda, et seal on mõtteid, seal on argielu ja seal on ka siis neid mõned lühijutud, et olla ise enda toimetaja, see ei ole ka mind, noh, kõige kergem kunst, et selleks oli vaja nii-öelda, noh, ajadistantsi tekitada. Ja selles minu arust see päevik on pandud kirja nagu, noh, kindlasti see on nagu toimetatud kõvasti, aga see päevik on pandud kirja selles mõttes, mulle meeldib see heitlus, mis seal on ise endaga ja siis ise endaga võitlemine, et kas minna ka siinosse või kirjutada järgmine suur romaan on põhimõtteliselt. Ja muidugi tihti peale seda, just seda päevikut lugedes, mulle tundus ka see, et sa romantiseerid üle enda lihtlabast laiskust. Et sa nimetad seda mingisuguseks jumalikuks teemonitega võitluseks, kuigi see on lihtlabane laiskus, et ole lihtsalt vait ja kirjuta. Et kui palju sul on ju, kui sul on selline periood, kus nagu midagi ei tule ja kõik on halvasti ja ütleme niimoodi, et kett on maas, on ju.
et kui palju sa enda peas nagu seda endale nii-öelda ilusaks vabandad. Mm-hmm. Ja seal on tegemist ju tegelikult kõige elementaarsema sellise auto või psühhoteraapiaga, et psühhoteraapia, jah? Ja kui inimene ise endale teeb mingit teraapia vormi, et kui ma need mõtted, isegi kui nad on valusad mõtted, üles kirjutan hästi kriitiliselt, noh, selles mõttes ise enda vastu aus olles, siis, aga nad olid ikkagi see kirjutamise protsess, oli ise enda jaoks kirjutades neid asju mõnus. Et ma tundsin, et see on mõnus ja ta viib mu kuidagi enda keskmeele lähemale, ühesõnaga ta aitas mind ja see on kõige tähtsam. Et kui ma oleks seal, ta viis mu nagu elu südamele või sellele elu kesksele või tsentrifuugile lähemale, et see kirjutamine, et noh, ma arvan, igal ühel on mingi asi või mingi niit, mis ta siis nagu seespidiselt, noh, ma arvan, et see kese, meil kõik see hinge kese, et see kus, et kõik on nagu, noh, ütleme, maailma süda või nagu budist ütleb, et igas inimeses on buda seeme olemas, et kristlikus maailmas öeldakse, et igas inimeses on see Jeesuse seeme olemas, et sellele seemnele lähedale saada, et selle kaudu ma arvan, et ma tegelesin täiesti selle auto sellise enesabiga, jah? Ja see aitas. Nii oligi. Muidugi sealt raamatust üks väga siuke detailne tõik, mis mulle meelde jäi, oli see, et sa seksisid ühe naisega 7 korda öö jooksul. Mm-hmm. Ja siis ma mõtlesin, et mina ei ole kunagi 7 korda öö jooksul mm-hmm. kellegagi seksinud. Minu rekord on 5. Ja siis ma mõtlesin, et kas see on nagu reaalne, et kas juht 7 korda. Okei, see võis olla 5, aga tol hetkel nagu mul oli see tundus nii 7. Vaja, nii vaja seda eneseabi, et ma panin 7, et mm-hmm. see aitas enesetunnet tõsta. Aga nüüd sa rahustad mind, sest ma mõtlesin juba, et mis, kuidas see võimalik on. Ja. Et lepime sportlikult, sõbralikult viiki siis. Jah, okei. Okay. Aga ei, jah, et tõesti, kui ütleme peale pikka kannatusperioodi midagi taolist, imelist juhtub, et meeldiv naisterahvas, kellesse ka armud hingeliselt ja siis lõput töö ja siis on kõik võimalik. Kõik igas mõttes kõik on võimalik. Mul on jah raske seda ette kujutada, et kui sa oled ainult ohutult, ma ei tea, kui sa oled pool aastat näiteks saamata, siis ma täitsa kujutan seda ette, mm-hmm. aga mul on väga raske seda nagu ette kujutada, et sa oled pool aastat saamata. No, miks mitte, et Tartus on kõik võimalik. Aga kas sa siia maani pead sellist, ütleme siis, enesekontrolli päevikut või ma nimetaks seda, minu arust nagu väga hea otsus oli see päevik avaldada, sest eelmine saade ma vist ka ütlesin, et lugejaid huvitab, kuidas kirjanik oma raamatut kirjutab. Mm-hmm. Et see on kuidagi siuke hästi müstiline mingi protsess ja kujutatakse ette, et kirjanik läheb noh, siuke õige, tõeline boheemlane, mm-hmm. tõeline kirjandusse süvenenud inimene läheb kuhugi keldrisse ja siis ta on nagu täiesti mingisugune kuutõbine ja kirjutab oma raamatut on ju. Et kunagi mulle ei tundu nagu väga reaalne see, mm-hmm. et keegi käib, ütleme, välisministeeriumis tööl ja siis ta kirjutab mingi fantastilise romaani. Mm-hmm. Et see tundub nagu ebarooginine. Mm-hmm. Aga just see päevik nagu avas minu arust seda kirjutamisprotsessi ja milline ikkagi nagu võitlus see on ise enda laiskusega ja ise enda pahedega ja nende 7 surmapatuga ja kõigega. Nii. Et kas sa siia maani pead sellist päevikut? Nüüd ma pean seda harvem ja see ei ole mingi vabandusega ka see, et ma nüüd olen kuidagi filosoofiliselt elu mõtte otsingul kuidagi nii palju täiu selle ma olen jõudnud, aga ma arvan, et seda teeb ka selles mõttes aeg ja elu inimesega ise, et ta paksut kasvatab talle sellise healoomulise, kuidas ma ütlen, ninasarviku naha või siin mõne nimetab seda eluterveks pohuismiks. Ma päris sellist väljendit ei tahaks kasutada, sest see ei ole ka päris õige. Et kuidagi tekib selline nagu
heas mõttes väikekodanlik eluga hakkama saamine, see, et isegi kui sekeldad või oled nii sama või kuidagi, siis lõpuks mõtled, et aga kõik on ju loomulik, et kui ma kannatan, on loomulik, kui ma ei kannata, et see on sama loomulik, et võibolla oli mul seal selline idealist või selline, võibolla ka noore inimese selline närvilisus või neurasteenia teravam või et ma pidin et noh, ühesõnaga nagu närvisüsteem nagu Ameerika mäed üles alla, et seda autoteraapiat oli pidevamalt vaja. Ma nüüd kirjutan ka, aga siis ainult siis ikkagi, kui tunnen, et nüüd tõesti võiks selle mõttekirja panna või kui on hea kujund või niimoodi, et noh, ühesõnaga harvem, ma arvan kuskil 5 korda harvem, aga ma ei ole seda sellega nagu lakanud ja alati kui ma kirjutan ja tuleb mõte hästi välja, siis vaatan, et oi, et sellest on ikka endiselt kasu, aga jah, kindlasti palju harvem. Milline see sinu päevik välja näeb? Mina olen üritanud mitu korda elus pidada päevikut ja ma ei tea, panna enda mõtted kirja või kas või labased argipäevased tegevused kirja, aga ma olen selles mõttes hästi kuidagi ma ei tea, kas kinnise mõtlemisega või sellise matemaatilise mõtlemisega, et mind häirib, kui ma hakkan enda päevikusse kirja panema enda enda nagu ideid, et see läheb minu arust vastuollu, et see on mu ideede raamat ja see päevik peaks olema just kui enda mingisugune välja elamise raamat, et kuidas sul, kas sul on ainult mingisugune üks märkmik, kuhu sa paned kõik kirja, sa paned enda päevad kirja, sa paned jutu mõtted kirja, uue romaani mõtte läheb sinna kirja, Või kuidas see nagu, ütleme, praktiliselt sul nagu välja näeb? Paned käsitsi kirja tintekaga, pastakaga? Ei, see on täiesti konkreetne. Et mul on ka praegu selline ruuduline vihik ilma punaste äärejoonteta, mis on nüüd kooliõpikutes. Järjest raskem on leida head tavamõõdus päeviku pidamiseks head vihikud, sest seal nad panevad sinna need punased jooned servades, mis tohutult häirib. See on nagu mul tekib, ma saan närvivapustuse ja siis ma otsin neid ruudulisi vihikuid ja lõpuks ma ka kuskilt leian, see on nagu oma ette otsimise ja nüüd mul on jälle üks kotis ja sinna ma panen tõesti kõik järjest sisse nii jutud kui mõtted, nii harva või tihti kui nad tulevad, et jaa, järjest ja ka luulet, kui, no luulet tuleb ka järjest harvem, sest teatavasti luule on selline hell või habras asi, et teda tuleb mingis mõttes järjest harvem, kui sa just oskustöölisena ei pane neid riimilisi luuletusi kogu aeg kirja. Et kõik panen sinna kirja, jah, järjest. Selles mõttes oled õieti aru saanud. Ja ruuduliste vihikute puhul ma olen märganud, et üks asi, mis mind tohutult häirib, on kui need ruuduliste vihikute jooned on tehtud siniselt, minu arust see muudab ja kui ma näiteks sinna, ma ei tea, kas või sinise või musta pastakaga kirjutan, siis see mulle millegi pärast üldse ei meeldi, aga on ruudulised vihikud, kus jooned on hallilt ja see on mulle nagu palju. See on nagu neutraalne. Ja mingi kiiks, et veider kiiks. Jaa, saab ka valgele lehele kirjutada, aga siis läheb juba kõvereks rida. Jaa. Ja et mulle meeldib ka siuke täpne, konkreetne, kõik on kuupäevastatud, kõik on täpselt ühtset taandridadega. Ruuduline värk või selline on jah, kuidagi, võibolla saab siit ka midagi ülpsiholoogilist tuletada, et kuidagi see, kui on hall ruudustik taga, see üldse ei häiri, kui ta on üks heas neutraalses toonis. Ja. Aga vaat jooneline juba, seal on kuidagi nagu, sul on just kui nõutakse midagi, et sa pead panema väga korrektselt midagi joonelt joonele, et see juba hakkab see, nagu see on tõsi, jah. See hakkab nagu häirima või keegi juhtus, kui kutsuks sind olema korrektne või korralik või niimoodi. See on tõsi, seda, ma olen seda ise ka märganud. Üks küsimus, mis ma tahtsin juba enne küsida ja nüüd tuli meelde seoses sellega, et sa mainisid sõna neurasteenia, siis üks huvitav sõna, mis ma avastasin sinu remaanist, Kadunud hõim, on selline sõna nagu seestumine. Polnud varem kuulnud. Mis see tähendab? No, seestumine on... Võta. Seestumine on nüüd jah selline asi. Oota natuke. Et
et ta on ikkagi ka, ta läheb sinna ja keskaja või hiliskeskaja, tõenäoliselt sinna isegi kas kirikliku või kristliku sellise demonoloogiliste kirjutiste valda, kus siis preestrid ütles, et see inimene on seestunud, et temas on läinud paha vaim, et kurat on tema sisse pugend või midagi taolist, aga seda saab ka täiesti üldmõistena kasutada, et no sa oled, öeldakse jah, kurjast vaimust vaevatud, see on seestumine, aga et siis mina näen seda ka täiesti positiivse märgina, et selles mõttes, et kui juba läheb usu radadele või usu küsimustele, et siis ja ma olen ristitud, eks ole, pooleteist aastaselt ma olen ristitud ja Taagepera kirikus olen ristitud ja sel päeval oli mu isa ka juba võtnud natukene viina ja ta ajas Eesti, kuna Taagepera kirik sai sel aastal vist 100-aastaseks või 150-aastaseks, siis oli seal ka Eesti peapiiskop kohal ja mu isa ajas ümber kiriku taga peapiiskopi, et saada teda ühisfotole, et koos ema minu ja temaga, et ja see foto saigi tehtud. Ta alguses peapiiskop ei tahtnud tulla. Ei, kohe ei tahtnud, jah. Ma isa pidi natuke vaeva nägema, et see, miks ma seda räägin, on see, et ma niisama tegelikult Jumala nime suhu ei võta, et Minu arvates Kristuses on mingi vägi, et iga selline pikka ajalooga selline usu asi, mis on hea soovlikult algatatud, et seal on mingi vägi sees ja nii sama teda suhu ei võtta, aga mul on ka see teine pool on siis see paganlus või niimoodi, et siis see paganlus minus ütleb või pagan, et seestumus võib olla ka healoomuline, ehk siis kui tuleb vaim peale ja et sa saad kirjutada näiteks ka halbadest asjadest, mis on sinu või noh, mis on ütleme siis sel hetkel minu sees, et kui ma saan kirjutada sellest halbadest asjadest neutraalselt kõrvalt vaatajana või ma isegi kasutaksin siin mõistet poeetiline insener, et siis sellest võib olla nii palju kasu, et mõni lugeja on öelnud, et kuule, et ma sain sealt head positiivset energiat, et sa kirjeldasid mingisugust asja või mõtet ja sellest oli kasu. Ja ehk siis ma nimetan, et see võib ka olla positiivselt seestunud. Mm-hmm. Et jah, muidugi lause kontekstis sa nagu enam-vähem saad aru, kui sa kirjutad, aga huvitav definitsioon sellegi poolest. Kas sa Jumalasse usud meis, kui me juba religiooni peale läksime? Kes on sinu Jumal? Ma ei saa sellele vastata. Miks? Esiteks aukartus ja teiseks ma ei ole seda teadlikult enda jaoks defineerinud. Kas aukartus ei tekita sellist asja, et kui sa praegu ei ütle jah, siis sa oled igavesti põlema mõeldud? Ei, ma olen teist meelt. Ma arvan ka, et vaikus on, kus sisaldub palju rohkem neid. Seal võib ka sisalduda ei. Aga seal sisaldub ka jah ja seal sisaldub veel mõned mõisted. Ühesõnaga, see on niivõrd, see on nagu moodustab 360 kraadi asja või planeedi maa, et nagu ma tõesti ei saa sulle vastata praegu. Ma ei saa vastata. Tee või tina. See on kõige halvem vastus, mida ma... See on välja keerutamine vastusest, sest mina elan hästi... mis see on siis, binaarses maailmas, jah või ei maailmas, et ütle jah või ütle ei ja siis kaitse enda seisukohta. Aga... No kui sa nii küsid, siis sel juhul pigem jah. Pigem jah. Jah. Näed, me ütlesime samal ajal. Jah. Aga... Sidrun öeldakse selle peale, kui öeldakse samal ajal. Ja siis öeldakse, et kes esimesena rääkimist alustab, on pede. Vähemalt minu kooli ajal öeldi niimoodi. Aga
aga ühesõnaga, kui sa peaks, kui on pigem jah, siis sa usud kristliku jumalat. Või on see mingisugune pigem abstraktne? Kuna ma olen kristlikus kultuuriruumis kasvanud, siis loomulikult jah, kristliku jumala, no ma ei taha öelda kontseptsiooni ja mulle meeldi ka see valge habemega hea, aga kontrolliva pilguga pille peal istuv valges hõlstis mees, kes siis sealt alla jälgib, et kõik oleks korrektne ja korralik, et see mulle üldse ei meeldi. Ma arvan, et on midagi pigem diskreetset või isegi intiimset, kes ilmub rohkem vaiksel tunnil sinu juurde ja ütleb midagi võibolla inglite kaudu, kui nii näpuga vibutavana sealt kansli poolt. Et pigem see, aga ma tooksin ka siia sisse, jällegi see on juba natuke esoteeriline jutt, aga kuna ma olen muid kultuure ja muid usundeid ka lugenud, siis mul ikkagi meeldib see budism või budistlik maailmavaade, kus ju konkreetselt jumalat kui sellist ei ole, aga kus näiteks budistlik munk või guru ükskord nad läksid üks õpilane kirjutas raamatuks hollandlane, et nad kõndis ja jalutasid selle budistliku guruga, et lähme vaatame, et seal see oli kus juures Koreas või kuskil, kus tegutses luterliku kiriku preester, seal ei ole preester, seal on õpetaja, pastor ja siis nad ei läinudki kohale, vaid budist ütles õpetaja, et näed, ta praegu võtab sealt kaevust vett, eks ole, ta viib seda sinna. Nad ei läinudki kohale, vaid talle piisas sellest, et no tema on ju ka budistlik õpetaja või ta selles mõttes, et see budistlik õpetaja ütles, et sama hästi võib tema olla sen budistlik õpetaja, et kõik need nimetused kaotavad tähtsuse, kui on tegemist õige hea südamega asjas sees oleva inimesega, siis ole sa budist, ole sa moslem, ole sa kristlane või ühesõnaga ma ei tahaks nagu nendesse sõnadesse nii palju kinni jääda, jah, aga kuna ma olen kristlikus kultuuriruumis kasvanud, siis loomulikult ma näen või kõige lähedasem on mulle see kristlik jumal. Jah, see on teema. Mind hiljuti täiesti võõra inimese poolt nimetati moslemiks. Lihtsalt enda välimuse pärast, sest mul ei ole eestlaslik välimus. Ja siis ma hakkasin nagu pikemalt selle peale mõtlema, et mis see siis tähendab, kui ma nagu päriselt oleks on ju moslem. Ja ega ma olin üsna nagu tegelikult meeldivalt üllatunud, et keegi, see minu jaoks peaaegu võtsin seda komplimentin on ju, nii palju kui ma islamist tean on ju, ja tegelikult väga palju ei tea. Aga, kas Koraan on läbi loetud? Ei ole? Koraan ei ole läbi loetud. Siis ma teeks kõike. Et ma peaks võibolla alustama piiblist, sest Koraan ja piibel on ju tohutult sarnased. Tegelikult seal on nagu mingi hetk, kus see läheb nagu mingid lahku. Asjad kattuvad palju, jah? Mingi hetk, nagu, kus tekib Muhamed ja siis Jeesus Kristus. Aga me hakkame vaikselt otsi kokku tõmbama. Ühesõnaga, sa oled kirjutanud valmis 14 aasta jooksul romaani. Sa oled kirjutanud tohutult novellikogusid. Sa oled võitnud kõik auhinnad, mis on Eestis võita. Et mis sa, ma ei tea, kui vana sa oled, umbes 49. Ma arvasin, et sa oled 48. No, aitäh. Okei. Okay. Aga mis see nagu, kuhu sa edasi pürgid? Lühike vastus on, tahaks pürgida lihtsuse suunas. No näiteks... See tähendab seda, et sa hakkad haikusid kirjutama.
ei, ma hakkan jälle jutte kirjutama lähiaastatel, et lihtsalt tahaks jah kirjutada häid jutte, kümmekond jutte, aga see võtab, ja mulle isegi meeldib, et see võtab ka aega, et ega hea jutt ei lase ju ka endale ligi või hea juttu kirjutamine, see nõuab, no ma nimetan seda ikkagi, et mul on võimalus midagi teenida, ma nimetaks teenimiseks siis suure tee tähega, teenida mingit asja, mis võib rõõmustada mõnda inimest, kui ta seda loeb ja see on ikkagi ka puhtalt energiavahetus, et nagu sa saad tuleb meelde see rahva teener, mida teevad kivirähke juurde, see ei ole päris see, aga et sa saad nagu oma energiat millegi teenistus hoida, mis kellelegi midagi pakub, eks ole, et see on nagu tegelikult väga tore asi. Kas sul on juttu kirjutades, sest see on sinu täielik spetsialiteet? Ja no, nagu ma enne ütlesin, siis mulle tundub, et igasuguse kirjandusega kirjutamine on juttude kirjutamine ja see, kuidas keegi seda defineerib, kas see on novell, lühiromaan, romaan, pikromaan, kuredi epopöa, no see on juba kirjanduskriitikute nagu pärusmaa, ja. Aga ütleme juttu kirjutades, kas sul on ka selline kuidagi mõtte, kas sa mõtled lugejale, mulle tohutult meeldivad on ju kirjandusteosed, mis löövad, mis üllatavad mind. Ja väga raske on tänapäeva inimest üllatada, sest ta on kõike näinud, kõike lugenud, kõike on ju. Ja kui tuleb mingisugune nagu, noh, midagi uut ei ole välja mõelda võimalik, aga uues sõnastuses või uues definitsioonis või uues vormis on võimalik nagu näidata erinevaid asju. Et kas sind nagu huvitab ka see lugeja nii-öelda jalgade alt löömine? Tead, kui päris aus olla, siis enam selles mõttes niimoodi ei huvita. Huvitab pigem see, et ma oleksin uue jutu jaoks vaimselt puhas ja valmis. Huvitab see, et seal oleks nagu ridade vaheline energeetilisus ka täidetud, see, mis on valge ruum mustade tähtede vahel ja all, et see oleks laetud. Huvitab, et ma saaksin head energiat lugejale üle kanda. See huvitab. Kas sul ei ole, võibolla ma küsin ebamugava küsimuse, aga kas sul ei ole ambitsiooni näiteks tõusta, ma ei tea, kas siis Eesti kirjandusmaastikul või tohutute tõlkimiste kaudu nagu tohutuks suureks kirjanikuks, kes on, ma ei tea, staar nagu näiteks Paulo Coelho, kes rändab ainult maailmas ja noh, on multimiljonär on ju. Et kas sul nagu salamisi on see ambitsioon või ei ole? Ja loomulikult mul on salamisi ambitsioon või salajana ambitsioon saada rikkaks kirjutamisega. Aga nagu näitab esimese kolme nädala läbimüük Eestis, et ma lootsin, et tuleb mingi, et läheb kohe lahti, aga ei ole siin midagi. Eesti lugeja ostja on suhteliselt konservatiivne. Et läheb nüüd see, noh, rahuliku lepase reega see müük, aga ega sellega nüüd ma vaatan jälle rikkaks ei saa. Ehk siis ma jaa taht, mul on nagu kinnisid, et saaks kirjutamisega ära elada. Et ma nüüd ütlen nagu see isa soovitusel see, et saaks kirjutamisega nii palju raha, et saaks osta maja ilma, et ma peaks seda ise ehitama. Vot see oleks äge, aga ma vist ei saa. Ma mõtlen ka, kunagi sa ütlesid mulle... Üks lause, mis mul jääb kunagi meelde, see oli siis, kui me kuskil Tartu päevil umbes kell 5 hommikul kuskil õlut jõime, et siis sa ütlesid mulle, et ma ei mäleta, kuidas see täpselt oli, aga sa ütlesid enam-vähem, et nagu mitte midagi ei saa luua, kui sa ei ole täielikus vaesuses, ehk siis nagu mitte midagi head ei tule küllusest, et sa pead nagu, noh, ja see on niivõrd universaalne mõte, et sa pead noh, ala mingid raskusi läbi elama, et tekiks midagi head, on ju. Ja siis sa ütlesid mulle, et umbes, noh, mingi konkreetsemalt rääkides, et ma ei tea, Eesti kirjanik, et ta ära elaks ainult kirjutamisest, peab müüma on ju mingi 2-3 000 raamatut, et tal see nagu, noh, et see toimiks, on ju.
ja et kuidas see sul on, kas see 23,000 raamatut on nagu, et sa peaks iga 23,000 nagu tiraas või? Jah. Et sa peaks nagu iga aasta laskma raamatu välja, mis müüb näiteks 2000 raamatut. Jaa, ei no see, no mul ma saan öelda, et jutu või noi välja kokkudega mul on isegi päris hästi läheb, et 1000 saab lõpuks müüdud, mis on tegelikult hea asi praegu Eestis, 1000 eksemplari. Mulle tundub ka, et Eesti ju nagu mingisugused väga, väga tavalised raamatuid tuleb nii palju välja, iga üks laseb oma raamatu välja. Jaa. Aga võibolla tavalise inimese siuke ootus romaani tiraažile on nagu liiga kõrge, et tegelikult võibolla noh, üks kõik kui palju reklaami sa teed, 300 inimest ostab seda ja ongi kõik, siis see sureb. No näed, võib minna nii, ega ei tea ju. Ja sina oled ju selles mõttes noh, ikkagi noh, midagi siin ilustamata, aga sa oled ikkagi Eesti kirjanduse tipp, et sa oled aastaid olnud selles mängus ja sul on fännid ja sul on sellised fännid, kes ostavad ükskõik, mis sa välja lased. Nii kui on Heinsaare nimi peal, siis ostetakse. No jah, seda ütles, võt seal Ameerikas oli see Bradbury vist või oli ta Ameerikas, et Sven Vabar kunagi ütles üks kirjanduskriitik, et kui ta kirjutab, et isegi see halb võib olla hea, aga võt, no see on juba siis, kui on mingi suurem selline fänklub, et Eestis seda luksust õnneks ei saa kirjutaja lubada endale, et siis ta tõesti, ma arvan, kaotab ka need viimasedki lugajad, et see on nagu Eesti võlu ja valu, et see on nagu väike riik ja siin peab püsima vormis kuidagi kogu aeg. Hea eeskuju või näid on Island, eks ole, kus väidetavalt iga kolmas inimene on kirjanik ja ikka kõik kostavad raamatuid, et seal on see kuidagi raamatukultuur väga. No ühesõnaga, kirjanduse koha pealt võiks Eesti Islandilt eeskuju võtta. Iga kolmas Islandil on minu teada mingi ainult 300 000 inimest, eks siis 100 000 inimest on kirjanikud. Aga kõik ostavad raamatuid seal väidetavalt. No ilmselt selle ei ole muud teha, sest net sinna jõua. Aga vaata, mingi Põhjamaa riik, eks ole, võiks arvata, et mingi äng kogu aeg, aga ei, et kuidagi... Aga ängis loetaksegi. Võibolla tõesti, jah, et... Ja, et nagu... Ja kefa wifi ühendusega. Jah. Jah. Lõppu ma küsiks su käest võibolla veel ühe ebamugava küsimuse. Mehis Heinsaar, kirjanik. Et ja nagu sa ütlesid meile 49 aastane. Et kas sul ütleme kirjandus välisest elust, kas sul on ka ambitsiooni näiteks saada lapsi või peret? Et seda sa esitluse ütlesid, et sa vist ütlesid isegi, et õnneks ei ole olnud, aga kas sul on nagu see mõte, sest sa võid saada ju peret kuni, noh, sul on 30 aastat veel aega. Nagu. Jaa, ei, mul oli naisterahvas, kellele ma tegin selle ettepaneku, kui ma olin 31, et luua pere, aga selle hetkel... See on 18 aastat tagasi. Jaa, et selle hetkel, noh, ta oli vist nii võimas siuke viiking naine, et ta vist arvas, et no ta oli must 10 aastat noorem, et väga hea. Et ta tahtis seda asja edasi lükata ja siis põhimõtteliselt ta läks välismaale õppima ja sinna see asi jäi, et siis mul läks nagu see pereloomise tung üle ja nüüd on nagu see, et kunagi oli Rein Maranil oli üks film mis oli mitte kiivitajad, ega, kosk, tutkad oli, film, ja, tutkad, et seal oli selline õudselt hea film, minu arvates tema parim film 76. Tehtud, Sisask tegi muusika, mitte Siiri Sisask, vaid see vend, tal, vaata, on ka helilooja, Urmas Sisask, vaata kindlasti, kohutav, ja seal oli niimoodi, et on nagu ema lind on ja isa lind on, ja siis on kolmas, ja siis seal oligi, et ta kolmas on mingi punane tutkas siis, kes kuidagi mängib või tantsib niimoodi, et tuua ema ja isa lindu kokku ja panna nad nagu tantsima, et ta tantsib oma tantsu, aga seal on mingi mükke müstiline asi, et võibolla on mingid mõned inimesed, sellised kolmandad inimesed, kes peavad kokku kutsuma inimesi, et panna nad tantsima energilisemalt rõõmsamaks. Noh, siin kohal olgu öeldud, et ma olen
mees ja loomulikult ma tahan naist ja mingis mõttes lapsi, aga enam see ei ole üldse selline esmajärguline küsimus, see on, noh, see on kuskile hajunud, mingis mõttes see ei huvita enam, aga mulle meeldib see elutants, et olla selles elutantsus kaasosaline. Selle peale ma ütleks, et ma loodan, et sa ikkagi jätkad enda geene, sest mulle tundub, et noh, kõiki sinu raamatud lugendes, mina olen, ma arvan, kõiki sinu raamatud lugenud. Ja, aitäh! Ja see on ju teatav maailm ja siuke maailma vaade ja noh, aru on saada, et minu arust sa kirjutad kogu aeg ühte raamatut erinevates vormides ja ühte lugu on ju. Ja aga mul on hoolimatult sellest, et kui ma olen 10 raamatut sinult läbi lugenud, mul on ikka huvitav seda lugeda. Ja sellepärast ma lugesin ka 2 õhtuga läbi sinu romaani. Aga kindlasti ma ütleks, et kui nagu natuke esoteeriliselt rääkida, siis sa peaks andma edasi enda loo, et kuivõrd see on geenides edasi antav, on ju. Aga noh, selles mõttes ma arvan, et sa võid teha seda ka vabalt 70-aastasena, et sa leiad 19-aastase naise endale ja siis te saate... Oota, 90-aastase naise või? Ei, 90-aastase. Naised vaata vananevad nagu piim, mehed nagu vein. Selge. aga mulle tundub, ma et... Ma andsid mõtte ainult, et ma mõtlen selle üle... Aga ära mõtle. Üle... ära mõtle lihtsalt. See oli nagu see kunagi kuskil oli saada, et ära mõtle kohe ütle. Aga ei, see oli maames otsib naist. ei, no aga ta tegutses, eks ole, ta oli see ja, ta pakkus väga konkreetselt. Okei, siia lõpetuseks, ma ei tea, kas see on reaalne, aga ma enne küsisin, kas me võime ka ühe raamatu välja loosida? Võib. Aga kuulajate vahel, siis ja. Loosime välja Mehis Heinsaare uue romaani Kadunud hõim ja selle jaoks peab tegema ainult seda, et saada enda e-mail märksõnaga Heinsaar aadressile eso@delfi.ee. E-mail märksõnaga aadressile eso@delfi.ee ja Mehis Heinsaar paneb sellesse raamatusse ka allkirja. Nii et kõik kuulajad, kes on selle pikka saate vastu pidanud, siis teil on võimalus võita Mehis Heinsaare uus romaan. Ja see romaan, nagu ma ütlesin, sealt ei puudu mitte miski, et see on äärmiselt põnev. Ma loodan, et Mehis... Taavet saatesse kutsumast ja ma soovin tulevasele loosivõitjale palju õnne. Aga aitäh sulle, Mehis, ja järgmiste kordadel. Ma olen kindel, et sa tuled veel tagasi. Miks mitte 7 aasta pärast jälle näiteks? No näiteks. Aga aitäh kuulajatele ja järgmisel korral juba uued jutud. Eesti Eso.